Lapu henlo nelitum ning kematha, ning aklong ning kematha alam lapu henlo. Athe pi pon ma pulo tangte baideo aphan la-an alang akimi keklem alongsi, ako non ke akechokche atumsi la-an akehingno akam abisi cheklem thujelo apot. Lasi nelitum abangke la pini thana along lamhoi kipi pen alanglitum aphan non ningve apor an sitame hem kangsam alongsi do. La-an aduk kanghoi apot ningve pen jongsi alangtum aphan laso alamhoi kipi, masi kipi ma, so-arlo le pi, raso pinso le pi, sitame alanglitum aphan ke labangso alamhoi ningve ma chi-uthai nangpo, lapen chi-uthai thelang pulo tangte erset rungset pen sitame nelitum klem nangkokpo. Lasi labangso alamhoi majok le pi sitame chi-uthai nangpo ningve amat. Lasi nelitum Bokajan District Committee, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen ke kepachinidun ke lahenlo. Oh, labangso alam dolo. Sitame alanglitum kechoklem, la nimsopimar bang kethom kechoklem, alangtum a-ot adur kopi koson ma, alangtum chinidet pensi alangtum sitame labangso akangsai dengponlo. Anpen dengdet aphi pathan paredun pame, a-Karbi nimsopimar hiyan, lasi ilitum angbong chethan chepare nang pusi ahok alam thanlo, lasi pini pen lason choklem rinoi pusi arnisi ako alangtum pudun pemelo. Sitame alangtum nelitum along pen damthujui apor ke pini lasonsi nangpaman thudet. Hem chele abotor ke alangtum aning sitame chelar damtha. Lasi chelarledet si kenangsot. Lasi Karbi Anglong arat aphan neli choningri ingtung, lahai asai langno keklem along ke kadokave hamphang asong do-an sitame nangcherap nangchetodun tha. Lapen Karbi atum ke nongno la-an ke lithu onglo. Lasi nongme kevanji aphan hamphang asong kadokave sitame cherap chetora penap angbong pen keklem pachunsi akimi. Oh, tangte dak nelitum Bokajan District pen sitame Women Justice ahin pen nelitum ta nang sodak pen nangkangsai piji aphan nanglitum aphan choningrilo. Lapen ningve pen la baideo atum aphan ne pajok pilap pen kam nangklem pinai pusi nelitum abang choningrilo. Lasi isi alam abang ke alangtum kechokche thektik atumi pen sitame bang meja atum arjulo. Arju pen sitame alangtum ahokpet alam ke alangtum chethandunlo. Chethandun pen non kether kehap pu baideo aphan alamhoi kipi pu abang ke la kechokche thektiklo alangtum. Lasi la pini pen abang ke lason abang ke nangklem pirinon, nangpajok pinangpo. Arloso, so-arlo hijan pulo tangte alangtum aphan chokche thektik si nelitum ke-ot chot, kenep chot, ma lamhoi kipi chot. La-an pen le ako non abang ke ako baideo aphansi akechokche akoi kevang lang pu ajat abang ke la kechokche thektik atumlo. Alangtum kipudam pulo tangte juno dakpo. Inut asopinso atum pen lason kechoklemdet abang ke keme-o atum kalilo. Lasi laso kachoklem longledet nai aphan pusi kadokave aphan sita, kadokave Karbi Anglong arat atum aphan sitame labang ke nangningri pidun hor te, ma nangchethan pidun hor asonte pusi nelitum abang ke matha dam. Lasi so-arlo ahin ta ansose jakong horang cherap nai, chelang nai, kechokchedet atum aphan abang ke otdun nai. Kepamesenji aphansi keklem ke, kepahingno dakji aphan keklem kali. Akeme along ke chidondun thek nai pu ajat abang si nelitum ke pudam. Lasi neli ahin pen ta lam ke ningjedun-o thekthe sitame so-arlo hijan pusi non abang ke kachoningridun thektiklo neli ahin pen. Ako sopinso atum sitame lason abang ke klemkledet nai, cherapdundedet nai ladak abang ke. Alangtum hingno dak pulo tangte alangtum ta ladak abang ke akehingno along abang dunde ra akeme along abangsi dun nai. Lasonsi nelitum abang ke ningjedam ingtung do, ma choningridun ingtung do pu ajat. Non amen klangdunlo. Ha komane abidor keling tangho, ha komane atuso tangho, komane aterang tangho, komane abe tangho. Amen ke do-olo. Amen klunglore api apo, ma address ta pi pamemedet ajoine si lake klangdun thekthedetlo. Sitame lata kepaklang dakji aphan theklo. Klem nangpo lata. Alangtum kechokche si keklem tangdetlo ke. Lasi ansose la baideo aphan jongsi nangtum nangpajokpipe, ma nang lapu pamesenji aphan nangklem pidun thekthe le pu tangte nelitum ke ansose si klemji, ansose nelitum armu sita ansose vangji. Lasi neli ahin ke lam ta lapu anvelo, ningje-o ta thekthelo. Ako ningje lang pulote ining sihak akam lo. Lasi la-an vetlo neli ahin pen. To aphrangsi nangtum media hoi atum aphan sitame lapu-an chiningri tongsekot apor pen nangtum sitame nelitum ladak Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District asai hem along nangtum tongsekot pen kevang apor nangtum aphan sitame akero pilo. Pi apotsi nelitum piningve labangso press meet mate media ingni nangkok ma, lake lalo. Patumi dik lo dei. Patumi dik apor labangso nelitum la Central Committee, Bilet Baideo alanglitum labangso nelitum pimar bangkethom aphan labangso alam kangsai dam. Labangso akangsai pen ajok alanglitum la nimso pimar atum bangkethom atum thana along lam boi pidamdet pusi pu. Lasi alanglitum kopi athesi labangso alam boi kepidam ma, kopi aron pen lo ma, ma alanglitum kechokche kethepik kachephere pen ajoksi labangso alam boi pidam lo ma. La nelitum aphan labangso alam pachinivek nangji. La kepi animso pimar atum labangso alam boi nelitum aphan nangpivek nangji. Athe kopi apotsi alangtum aphan kangsai lo pulote, alangtum aphan approve, approve lake kopilo pulote, alangtum methang angho pensi kachepabar lo approve ke. Alangtum angho pen chepabar be pulote laso approve langkle ke. Alangtum aphan ingchek, theng, tam pusitame, alangtum angho pen chepabar bedet nai ke. Nonke alangtum angho pen kachepabar ajoinesi labangso social media along thangphunlo. Lake alanglitum chokchepiklo labangso alam boi ke thana along kachepidam lake. Non amat alangtum labangso alam boi chothai nai. Kali pulote nelitum sodak pensi alangtum aphan ingsai ponji. Kopi apot pensi ingsai nangji ma pulote, alangtum aphan kemesen aphansi nelitum labangso alangtum aphan kethan kapere along setame alangtum karju thekthe. Alangtum Karbi kali ma? Karbi hiyan ili kemesen nangji, so-arlo atum mesen nangji pu pensi alangtum aphan kethan kapere pon. Nonke alangtum alam boi kepi ke, nelitum aphan nangketheng nangkechok, nangkarju, nopak pen nangthurangrang pusi alangtum Violet Baideo aphan alangtum alam boi kepi. Lapu helo ma alangtum aphan kemesen si alangtum aphan kethan kapere le, alangtum kopisi karjulonglo? Monit angthin kali ma? Aphu tarlok ave ma latum? So nimso pimar bangkethom atum. Non amat labangso thana along pen lam boi chothai damvek nangpo. Ako chothai damde pulote alangtum aphan nelitum labangso armu ongdung pensi labangso alam nelitum alangtum aphan arju ponji, ingsai ponji. Lasi alangtum aphan sitame labangso alam boi kachothai damji aphan non amat labangso alam chothai non. Chothai the pulote alangtum aphan sodak pensi nelitum ingsai ponji. Lalo. Non ma ke nelitum chinine, setame alangtum aphan dolo pusi nelitum pelo lakha ponlo. Alanglitum aphan labangso tangka poisa pen nong bok plum lone. Labangso alam non amat news pidam denoi ba kene thana along lo pidam denoi pu alangtum aphan ketoi abang dosi lason keklemlo. Kali pute alanglitum bangkethom aphan setame nelitum lang-etlo. Lason kepiji animso pimar atum kali. Setame nonke alanglitum aphan komane kejordun atum kedokok pen ajoksi lason lam boi pidamlo, lam hoi pidamlo. Lalo, jongsi alanglitum ningve amat labangso alam chothai the pulote, alanglitum aphan ansose si nelitum chesongji. Lapen ke alanglitum therak meme akam si klem nangji ma, ili so-arlo atum aphan he. Therak meme, therak meme akam si klem nangji pute la ansose lo nelitum ladak Karbi Anglong animso pimar atum aphan kechethan kechepare along pen chokche pu anuttin ta lason kamatha dam do pulote ansose si chethan kechepare aphan ke bor-i pon nangji.